Уа, шьыжь бзиақәа, шьыжь бзиа Аԥсынтәыла, шалом! Абас рҳәоит ауриақәа аԥсшәа анеибырҳәо. Сааҭқәак раԥхьа ҳара ҳгьежьит Анцәа изқәа ҭыԥ ахьыҟоу ауахәама аҟынтәи. Уа иаха асааҭ 12 рзы иалагаз Анцәа имҵаныҳәара асааҭ 5 рзы инҵәеит. Ҳара ҳаԥшьаҭыԥныҟәаҩцәа зегьы уи иалахәын. Иара ари амчыбжьы Анцәа дандыргәаҟуаз амчыбжь ҳәа ахьӡ амоуп, убри азы иаҳа инарҵауланы аҵакы шәирдырырц азыҳәаны сиҿцәажәеит аб Никита, уи аиҿцәажәара уажәы ишәыдызгалоит. Иаалкаан ахәаша атәы сымҳәаргьы, абри амчыбжь ҳазҭоу ашәахьа инаркны, мҽышанӡа, мшаԥынӡа, иуҳәар ауазар, славиан бызшәала, страстная неделя, амчыбжь аргәаҟра амчыбжь иара Иаса Қьырса изкны, иду ашәахьа, иду аҩаша, ахаша, ахашагьы ҵак ду амоуп, избанзар, иҭира, Иаса Қьырса иҭира, данырҭиз, Иуда дызҭиз, иара ицҳаражәҳәаҩыз, 12-ҩык ирылаз диҭиуеит, арӡын азыҳәан иҭирагь ҟалеит ахаша аҽны, иргәаҟра, ахәаша ҭкааны иуҳәозар, ахәаша аҽны даныршьыз, аџьар дананырҵаз, изаарымгаз ҳәа акы ыҟам. Иқәыжьцәон, ихы иасуан, ишԥашәасҳәари, дыргәаҟын дыршьуеит. Абжьы сааҭк ашьҭахь Анцәа иашьапкы ҳалагоит абра, ауахәамаҿы, 12 хык ҳаԥхьоит, Евангелие ҳәа иҟоу, убри зегьы-зегьы ҳазыԥхьо ҵакыс иамоу, иара абри иҭира, иргәаҟра, ишьра, абри иадҳәаланоуп ишыҟоу иара. Ҳаззааз, ҳәарада, хықәкыла ишахәҭоу, ишԥасҳәари, ахсаала иҳамаз иарбаны, иахьатәи амш, уаҵәтәи амш, зегьы ишахәҭоу саргьы, ҳәарада, са срыцуп, ҳаицуп. Рҭаан аҭыԥқәа, иара Анцәа Иаса Қьырса дахьиз иԥшьоу аҭыԥ абра Иерусалим, ақалақь, Анцәа иқалақь ҳәа иԥхьаӡоу аҿы, абра диит, абра дныҟәон, абра Анцәа иара дынцәан, иажәагьы ауаа рҿы инеигон, иԥсыз рыԥсы ҭеиҵон, ичмазцәаз ихәышәтәуан, иара абра дырҭиит, иара абра дыршьит, абра зегьы ахҭыс абри ақалақь аҿы иҟалеит, абра. Ҳәарада, зегьы нагӡо, абас Анцәа имчала ҳааиуеит. Уи хҭыс дууп, ҳәарада, ара сара сынтәа, Анцәа ду имчала, нас, Аԥсны ауахәама ахьӡала, нас, аб Басариан уца ҳәа абас исыдиҵеит, саргьы абри, саргьы абра ҳаицуп. Есышықәса уи шьҭа абас традициа ҳасабла иҟалеит, апатриарх Иерусалимтәи иаауа агәыԥ Аԥснынтәи идикылоит, иахьа ҳаидикылеит. Саргьы, ҳәарада, салахәын, даараӡа гәаԥхарыла, аԥхара ду аҵаҵаны, Аԥсны ҳәа знык-ҩынтә иаҵшьны абас, ара Аԥснынтәигьы ҳамҭақәак, нас, ишахәҭоу, қьырсиан ишихәҭоу ала, уаҩы ишихәҭоу ала ҳамҭақәакгьы, нас, ауахәама иазкны иаҳҭеит, иаргьы ҳаргьы ҳамҭақәа ҳаиҭеит, ҷыдала ҳара аԥшьаҩцәа ҳахәдагьы аџьарқәа ахишьит иаҭа. Убригьы абри ачынаҳаракра ҳәа абас иазкуп иуҳәозеи, апатриарх дуӡӡа Иерусалим, абас, ацқьамариа лхаҿсахьа иақәҵаны абас аџьарқәагь ҳаиҭеит. Ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп амшаԥы. Ҭаацәала уи шәҽазыҟашәҵозар акәхап. Ҳара, Роберт Џьапуа оператор, сара, Анна Гәниаԥҳаи, амшаԥаҽны ара ҳҟалоит Иерусалим, Аԥсныҟа ҳазнеиӡом. Аха Аԥсныҟа инеиуеит амцаԥшь рыманы аԥшьаҭыԥныҟәаҩцәа иҳацу ауахәама усзуҩцәа. Ҳара ара Иерусалим ҳаҟазаауеит. Иерусалимынтәи абзиаразы.